Jangan lupa like, comment, and subscribe. Hari ini saya akan bermain mencari kucing di gua bantal ini. Mari kita cari. Oke, dapat satu. Dapat satu. Ini kucingnya. Lucu. Ini dia. Satu lagi. Mana nggak kelihatan? Oh, itu ada kaki. Ini dia. Ini lagi. Ih. Ini cerawat banget yang satunya. Dah ya.